Ya badas. Lalu uh, sebedau kita belabuh ya sebedau kita belabuh start kita ke maca leka jaku Tuhan dulu. Okey, uh, diambil aku ba uh, Mazmur, Mazmur 92 ti nyebut munyi tu. Udu pemanah meri terima kasih ngagai Tuhan. Bepantun ngemesai ka Allah Taala ti pemadu tinggi. Becherita ke pengerindu nuan ti meruan genap pagi, ngenang penetap ati nuan genap malam. Ngena engkerebap ti betali enggau belikan sereta enggau lagu ti ditebah ba ba engkeratung. Kereja nuan ti bekuasa Tuhan ngasuh ngasuh aku gaga ketegal pengawa ti udah dikereja nuan. Aku belagu enggau ati ti gaga. Haleluya. Nang amat Tuhan Jesus ina di dalam gempuru sampi kami malam tu Tuhan. Kami ngenang ke pemanah nuan. Oh ketegal pengawa ti udah dikereja nuan ti luar biasa ba tiap iku orang ti ngelempai manggai ke pengidup sida iya ngagai nuan. Pengawa nuan ngelui agi ari peragam runding kami. Ngelui agi ari utai ti udah dipikil kami. Pengawa nuan chukup balat besai. Ngagai pengidup kami secara individu tauka siku-siku, tauka secara ruang bilik, tauka secara gerija enggau komuniti, enggau menua kami Tuhan Jesus. Tuhan kami meri besai terima kasih. Nya alai malam tu Tuhan Jesus dalam gempuru sampi kami Tuhan. Kami ngelaluka nuan sekali enda datai ba tengah-tengah kami. Enggau kami malam tu Tuhan Jesus. Ari pun sampai ke ujung Tuhan. Awak ke nama nuan. Nama nuan siku aja ti diketinggika. Nama nuan lalu nuan siku aja ti dimuliaka. Nadai nuan nadai bandingan iya Tuhan, nuan nadai tandingan iya. Ba nuan, jaku nuan madah, Ari ni tulung kami datai? Tulung kami datai ba Allah Taala ti pengaga serega enggau dunya. Iya ti enda tinduk, Iya ti enda ngantuk. Allah Taala ti enggau kami baik di rumah tauka di tanah. Iya ti ngemataka tiap iku kami. Naka meh pemesai pemanah Nuan enggau tiap iku anak Nuan, Tuhan. Pengelikun Nuan dikesemaka baka sayap indu manuk ngerengkunka anak iya. Nuan ngena jari Nuan ti penuh bekuasa ngerengkunka kami di dalam pengerindu Nuan, di dalam pengelikun Nuan, di dalam pemaik Nuan. Naka meh pemadas jaga Tuhan. Naka meh pemadas lindung Tuhan. Pengidup kami mega Tuhan Jesus lebuh kami bepanggai ngerembaika pengidup diri empu ngagai Nuan. Jaku semua Nuan madah Tuhan. Pengering kami baka menawa, baka burung menawa ti terebai tinggi. Kami enda lelak enda ika lebuh kami begantung ba Nuan, ngelempai manggai ke ba Nuan. Nama kebuah? Laban Tuhan ti nyadika pengering kami. Laban Tuhan ti nyadika penulung kami. Laban Tuhan ti beperang bagi pihak kami. Nya alai begulai enggau Nuan Tuhan Jesus, jaku Nuan madah kami penuh ari nang lebih ari pemenang. Begulai enggau Tuhan Jesus, kami lebih ari pemenang. Laban Tuhan udah menang, kami menang begulai enggau Iya. Nya alai awakka kami terus merening ngagai Nuan Tuhan, merening ngagai Jesus ti nyadika pun pengidup kami, sumber segala utai ke diguna kami. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Puji basa nanggi Jesus. Amen. Amen. Hosana pemadu tinggi Hosana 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 pemadu tinggi Hosana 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 pemadu tinggi Aku puji Tuhan Tuhan Terima kasih Tuhan Aku puji Tuhan Tuhan Hosana pemadu tinggi Hosana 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 pemadu tinggi Hosana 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 Kami puji Tuhan Aku puji Tuhan Terima kasih Tuhan Kami puji Aku puji Tuhan. Tuhan atas segalanya. Layak kau Tuhan, layaklah kau, layak disembah. Layak kau Tuhan, layak disembah. Oh, layak kau Tuhan. Oh, layak disembah. Layak kau Tuhan, layak disembah. Kau layak, kau layak. Oh, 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 oh. Belama-lamanya. Oh, tata. We gladly bow our knee. Oh, to worship you alone. Belama-lamanya, belama-lamanya, Jesus jadi Raja, Jesus jadi Raja. Aku ka besuka, ku ka besuka, nyembah Tuhan siku. Belama-lamanya. Ah, Jesus jadi Raja. Eh, aku ka besuka, aku ka besuka, nyembah Tuhan siku. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Aku ka besuka, aku ka besuka, nyembah Tuhan siku. Semua orang bersuka, membuat Tuhan Kekakak bakota bakakiana lalu belaku patut me patut menuan Tuhan patut terima semuanya semuanya rinduan semuanya rinduan patut dimuliakan patut menuan patut menuan Tuhan patut Patut terima semua ya. Semua yang hari Tuhan, semua yang Tuhan, patut dimuliakan. Patut berdoa Tuhan, oh, patut terima semua ya. Jesus, semua yang hari Tuhan, semua yang Tuhan, patut dimuliakan. Ini declare patut, patut berdoa Tuhan, oh, oh, patut terima semua ya. Semua yang hari Tuhan, semua yang Tuhan, patut dimuliakan. Patut berdoa Tuhan, patut terima semua ya. Semua yang hari Tuhan, semua yang Tuhan, patut dimuliakan. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Kami datai sampi gempuru ketika pemadas Tuhan. Taat setia Tuhan. Kasih setia Tuhan. Terima kasih Tuhan. Keperinduan kami. Terima kasih Tuhan membela kami. Seruran jaga kami. Nan ke kami ari munsuh-munsuh kami. Terima kasih Tuhan. Ngajar ati budi kami hidup benar. Benar di dalam roh kebenaran Tuhan. Benar roh kebenaran Tuhan nagang kami, ngelindung kami ari roh-roh jai berpenyalah ketegal roh dosa hati. Dosa kena puas hati, dosa kecewa. Terima kasih ke roh pewahyuan Tuhan. Kami nemu kecewanya, mai kami jauh hari Tuhan. Roh jai resah gelisah dan hati kami, gerugak jiwa kami. Tuhan, ajar jiwa batin kami Tuhan, damai sejahtera. Laban pengeriang kami, penemu kami, nadai ulih. Tang Tuhan ngajar kami, ngau roh sukacita Tuhan. Ulu ke kami Tuhan, terima roh sukacita, roh damai sejahtera Tuhan. Kami berkenan, kami berkenan ke Tuhan, Kak Tuhan, Kak diperkenankan Tuhan. Terima kasih ke roh pewahyuan, kebenaran dibayar. Kebenaran Tuhan Jesus menjadi saksi kami. Terima kasih Tuhan. Ajar kami berharap ngandal diau badas tak setia ngau Tuhan siko aja. Jadi meh kerja janji Tuhan, perkenan Tuhan bersampi, berpuji, bersembah kami, berpenghidup kami. Terima kasih Tuhan. Bersasi ke penghidup kami. Baik iriang pegai roh jiwa batin kami Tuhan, damai berserakup dengan roh kebenaran Tuhan. Tolong kami Tuhan, buai habis semua pengingin tubuh, pengingin mata, kiruh ke pengingin dunya. Terima kasih Tuhan. Tuhan kami badas. Mai kami masuk dalam hadirat Tuhan. Hadirat Tuhan mai pengelantang, mai penyenang, meri pengerai, pengering ngagai kami. Tuhan, lindung kami ari bebaruh salib Tuhan awakka penguji enda ulih ngeruga pengidup kami. Tuhan, ajar kami teguh di dalam iman, bepegai ba Tuhan siku aja, Emmanuel nguluka kami. Roh Kudus besaum enggau roh kami. Jehovah Nesi mai kami lebih ari pemenang nganchurka semua iblis roh-roh jai. Jehovah Sikkenu ngurus kendali roh jiwa tubuh kami mai rencangan kami masuk dalam rencana Tuhan. Pelan pengidup kami perfect, sempurna, diatur, diperintah, dipimpin E Elyon, Maha Perkasa, Maha Bekuasa, Maha Tinggi, Jehovah Rafe ke pengiring kami, pengerai tubuh kami, kami kuat, kami maju dalam laban Jehovah Ria, Gembala kami. Kami menang ngalahka pengingin tubuh, pengingin pengingin mata. Terima kasih Tuhan. Pegai jari kami Tuhan, anang ngelengka. Semina ngagai Tuhan Jesus Kristus aja kami nyerahka pengidup kami. Ajar kami Tuhan, ajar kami rindu, kasih, idup kudus. Ajar kami muji, nyembah, taat setia, takut ngagai Tuhan. Buka mata hati kami Tuhan, ngambika kami nemu peribadi Tuhan, faham karakter Tuhan. Ajar kami nunda peribadi Tuhan Jesus Kristus ke pengerindu batin jiwa kami. Buka mata iman kami Tuhan, ngambika kami taat setia, teguh, beharap, beandalka Tuhan lalu befokus ke Tuhan selagi kami idup ba dunya tu. Buka mata rohani kami Tuhan, ngambika kami mereti nemu jaku Tuhan, ngereja jaku Tuhan. Ajar kami ngerembaika jaku Tuhan laban kami enda nemu Tuhan. Kami begantung ba nuan aja. Tuhan, kami beseru nyembah besujud di kaki minta batin jiwa kami diurus kendali oleh roh kebenaran Tuhan ngambika kami diperkenankan Tuhan. Ajar atur perintah sikap emosi kami Tuhan nitihka jaku Tuhan ngambika kami seruran besatu beserakup enggau roh pehuayu Tuhan diperkenankan Tuhan. Tuhan, nadai utai ulih nyerara kami enggau Apai di surga laban kami nemu sapa orang ke dipechayaka kami. Kami nemu sapa orang ke kasih setia enggau kami laban Nuan dah terbuti menyelamatkan kami. Nuan nebus dosa kami, Nuan nebus kami ba kayu salib. Bukti kemuliaan Tuhan nyadi nyata. Nadai utai ulih ngachau kami, ngelimpangka fokus mata kami, pengidup kami semina ngagai Tuhan siku aja ke kasih setia enggau kami. Oh, naka meh pemadas Tuhan meri pengelantang ngagai kami. Terima kasih ke Roh Pehuayu Tuhan ke ulih meri kami idup nemu Tuhan ke bendar. Apai kami di surga, asuh tampak nama Nuan. Kenatai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di surga. Beri kami sehari tu numbas pemakai kami. Ampun meh penyalah kami, Tuhan, baka kami ngampun orang ti besalah ngelaban kami. Anang ngasuh kami kena penguji, tang ibun kami ari penyai. Puji ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus. Terima kasih ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus. Baka ari mula iya kelia kemaya tu datai ke selama lama iya. Yauha, Yashuha, Aluya, my master, my mentor, my guardian. Puji Tuhan. Terima kasih kami besampi dalam satu nama Tuhan Jesus Kristus. Tuhan kami. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Nang amat Tuhan semua ya datai ari nuan. Semua ya nang enggi nuan Tuhan. Oh Jesus semua ya ti datai ari nuan nya kebuah nuan layak layak nerima semua puji nerima semua layak nerima semua basa lalu semua mulia Tuhan lalu semua mulut deka ngaku deka ngaku Jesus mah raja Jesus mah raja ari atas segala raja semua patung deka besujud lalu besujud ngaku Jesus Yes nyembah Jesus siku aja. Oh haleluya. Iya ti nyadika pun pengidup semua utai. Nya alai seta malam tu kami besampi Tuhan Jesus. Awakka awakka kereja nuan terus nyata nyadi ba endur tu Tuhan Jesus. Nadai kuasa ti ulih ngachau ulih ngergau, nadai kuasa penyakit ti ulih ulih ngachau tubuh lalu nadai nadai utai ti ulih ngemeratka roh Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Kereja ajiah nuan terus nyata nyadi Tuhan. Lapa semua nya ngi nuan, semua nya datai ari nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Haleluya. Awak ke semua puji, semua basa, ya semua pengidup deka datai ngenjuk ke derempu ngagai Jesus. Lalu Jesus siku aja. Lalu dia nama Apai dimuliaka, dia nama Tuhan dimuliaka, dia nama Tuhan Jesus diketinggika. Haleluya. Oh nadai nama ti baka nama Jesus. Nadai Tuhan ti baka eh, Tuhan ti temu kami dalam Jesus Kristus. Jaku nuan madah Tuhan, nuan Tuhan ari atas segala Tuhan, nuan mah raja ari atas segala raja. Lalu dalam nuan tiap iku anak ti ngangau ke nuan deka bisi pemenang, deka bisi pemaik, deka bisi pengelikun. Haleluya. Oh terima kasih Jesus. Haleluya. Oh mulia, mulia, mulia ke nama nuan dalam nama Jesus. Selamatkanlah, pulihkanlah kota tercinta. Sinar di dekat terang kasihmu dengan doa kami. Bila selamatkanlah, pulihkanlah kota tercinta. Sinar di dekat terang kasihmu dengan doa kami. Sinar di dekat terang kasihmu dengar doa kami. Ya Tuhan. Terima kasih laban oh Tuhan nuan rindu ke menua kami. Oh rindu ke bansa kami. Rindu ke negeri kami. Oh malam tu kami besampi nyerah ke menua kami Malaysia ngagai jari nuan. Oh kau Tuhan ari Majlis Raja-Raja, Perdana Menteri kami, ngau kabinet-kabinet Dewan Rakyat, Dewan Undangan Negeri, oh Kepala Menteri, oh Tuhan sapa temegai tampuk pemerintahan ba menua kami. Tuhan malam tu kami mai sida iya ngagai nuan. Oh berkat Tuhan orang temegai menua kami. Berkat ngau penemu dalam ti datai ari nuan, berkat ngau pengelandik, oh berkat ngau pengerindu lak sida rindu ngau rayat lalu ngemata ke menua kami tu ngau chukup iya manah. Kami besampi roh penchuri, roh perompak, oh roh teka ngerusak menua tu dalam nama Jesus kami ngiar ke nya ngari ke nya ngalah ke nya oleh darah anak tumba meteraikan Tuhan oh menua tu ungkup Kristus Malaysia tu enggai Kristus Sarawak tu enggai Kristus Tuhan oh kami besampi semua ti diau ditu ngasai ke menua tu manah enda diau menua tu lantang enda diau menua tu diberkati Tuhan oh lalu kami semua diberkat enggau berkat ti belimpah-limpah lebuh kami diau ngambi lalu ngempu menua tu Tuhan kami ukai orang ti datai kami ukai utur temuai ba menua kami tang kami bempu menua kami bempu semua pengaya bempu semua sumber bempu semua kuasa ti bisi ditu Tuhan. Terima kasih kami istiharkan menua tu menua ti diberkatka nuan. Oh Tuhan deka ngaga oh Tuhan oh ai anyut ba padang ti rangkai oh meri ai ti ngidup ngagai endur ti rangkai Tuhan utai tumbuh manas oh utai idup enggau manah oh Tuhan oh yes Lord kami besampi malam tu mega Nuan nganjung oh tent maker ngagai nuan nuan market marketplace. Oh Tuhan kami besampi ti beguna ke jaku nuan ti beguna ke kebenaran nuan. Anjung anak-anak nuan ba nur-nur ti oh beguna ke nuan Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Oh nur tu nur kami ketau. Oh mai berita manah nuan laban kami nemu lebuh berita manah nuan ditusui. Oh di Tuhan dikunsi ke enggau orang bukai. Dia kejajian nuan nyadi. Keselamatan nuan datai. Tuju nuan datai ke dunya tu kena nyelamat ke mensia Tuhan. Nya alai kami rindu nyadi sebagian ari rencana nuan. Mai orang ngelala nuan. Mai mensia nemu sapa Jesus nya. Tuhan nya tuju nuan. Mengah pengidup kami. Kami nemu utai bukai nya nombor dua. Yes Lord. Bela ke kami ngereja nya. Oh enggau pengering ti datai ari nuan. Enggau pengerindu ti datai ari nuan. Yes, enggau saup ti datai ari Nuan. Oh Roh Kudus, saup kami ngereja peneka Nuan. Nitihka chara Nuan. Nitihka peneka Nuan. Terima kasih Tuhan, guna nembiak Nuan. Oh guna bala gereja kami. Oh guna bala pastor Tuhan. Guna bala missionary. Guna bala penginjil. Oh guna anak-anak Tuhan Tuhan. Haleluya. Urapi sida ya. Urapan ti datai ari nuan. Lalu semua utai kemar nyadi mudah magang laban Tuhan nyadika penyaup kami. Tu sampi kami malam tu Tuhan. Lalu pia mega ngagai semua ministri ba gereja tu. Oh Tuhan kami gagit sida gaga sida rindu. Nyadi sebagian untuk menggenapi panggilan Tuhan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. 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 Ku ucapkan berkat atas Malaysia Biar kemuliaan Tuhan akan nyata Ku ucapkan berkat atas Malaysia Biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa, bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar negeri kami hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Syukur kami, syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia dalam satu tubuh, dalam satu tubuh kami bersatu menjadi kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Jesus nang amat pemesai nuan ngelui agi ari semua utai Tuhan. Tuhan Jesus kami ngelui agi ari segala-galanya. Ngelui agi ari penanggul, ngelui agi ari penyakit, ngelui agi ari uh, uh, lapal pungkang, ngelui agi ari semua. Semua utai nya udah dialahka oleh Tuhan Jesus Kristus magang. Lalu diatu kami bisi pemenang ari atas semua utai nya. Diatu kami bisi pemenang laban Tuhan Jesus udah menang. Kami bekunsi ke pemenang nya Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Nang amat leka jaku nuan ti nyebut Tuhan ba Mazmur 85 ti nyebut pengerindu enggau pemenal deka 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 datai sereta pengelurus enggau pemaik deka betemu. Penaluk mensia deka niki ke atas ari dunya, lalu pengelurus Allah Taala deka nilik ari serega. Tuhan deka ngasuh kami lantang pengidup, lalu menua kami Malaysia deka mansutka utai ti ditanam ti galak. Pengelurus deka ngenuluka Tuhan, lalu pengerandang jalai ke Iya. Tuhan Jesus terima kasih. Nang amat leka jaku nuan tu Tuhan. Pengelurus nuan. Pengelurus nuan deka ngenuluka Tuhan lalu ngerandang jalai ke Tuhan datai ngagai tiap iku kami mensia. Iya ti ngangau ke nuan. Haleluya reti jaku nya nadai utai ti ulih menghalang. Nadai utai ti ulih nyadika penekul. Tiap iku orang ka datai ngagai nuan sida ulih datai ngagai nuan diatu. Oh tirai udah di Udah dibelah dua. Oh penekul nadai penekul agi. Lalu diatu pengasih Allah Taala udah enggau kami. Lalu kami ulih enggau Allah Taala. Lalu begulai kami nyadi keluarga ti besai di dalam Allah Taala. Jesus naka meh pemanah, naka meh pengamat leka jaku nuan Tuhan. Oh kami muji nama nuan, kami ngemesaika nama nuan. Amen. Haleluya Tuhan. Haleluya Apai. Terima kasih ke pemanah nuan. Laban kami diau ba menua ti cukup likun ti udah diberi nuan. Kami diau ba menua ti diberekat. Indah tu meh nyadika menua Kanaan ba pengidup kami. Terima kasih ke perintah menua kami. Terima kasih ke perintah baru ti dibaruh Perdana Menteri baru kami. Laban kami pechaya indah awakka perambu peneka Tuhan terus nyadi ba menua kami. Laban Tuhan udah ngayanka pengerindu Iya ngagai kami. Tuhan udah nyaut lalu benung nyaut setiap sampi kami. Laban kami deka meda menua kami tu penuh enggau pengelikun. Kami meda menua kami tu nyadi menua ti baru. Endur utai ti besai deka nyadi. Menua kami deka diangkat sungkakka. Bayak nya dalam ekonomi, bayak nya dalam kos sara idup kami. Kami deka meda setiap orang ti diau ditu diau enggau likun, diau enggau menyana. Apai terima kasih. Tu nyadika kerinduan kami Tuhan. Kami rinduka menua kami Malaysia tu. Nya kebuah Tuhan, kami terus ngentakka awakka panji-panji Tuhan tentakka ba setiap sukut ba menua Malaysia tu, iya nya panji kemenangan Tuhan. O damai, shalom datai ba menua Malaysia tu. Tuhan kami bejakuka berekat. Lalu merekat ke menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Awak ke ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Pengelikun nuan terus datai. Lalu sampi kami awak ke darah tuchi Tuhan nuchi menua kami, meresi menua kami, indah ngudus ke menua kami tu Tuhan Jesus. Awak ke nadai utai ti enda badas datai nyadi ba menua kami. Indah oh utai ti enda ditemu kami bayak nya kuasa luar ti deka datai oh Tuhan ngagai menua kami. Darah nuan udah nagang semua nya lalu nulak iya dalam nama Jesus. Terima kasih apai. Awak ke perintah menua kami tu terus mujur. Kami deka meda awak ke Tuhan ba masa ti ke depan tu Tuhan Jesus. Awak ke bisi penerobosan baru terjadi nengah oh kabinet baru nengah perintah baru tu Tuhan Jesus. Kami deka meda Malaysia Malaysia baru datai ba menua kami. Awak ke indah nengah setiap iku bala anak-anak nuan ti ngelala nuan, ti arap bepegai bepanggai ba nuan. Tuhan malam tu kami pechaya, O Tuhan kerinduan ati kami, awak ke peneka nuan datai ba menua kami. Perintah nuan nya terus dikerembaika Tuhan nengah setiap iku bala nembiak nuan. Indah nengah gerija-gerija ti bisi, O raban ti bisi ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Awakka anembiak nuan, eklesia nuan Tuhan, terus ngerembai besai betumbuh, mai Malaysia tu deka mansang maju. O Tuhan terus o di diangkatka nuan Tuhan Jesus nyadi menua ti diberekat. O ke nuan iya Tuhan Jesus. Tu meh kerinduan ati kami. Awakka menua kami tu nyadi menua ti penuh enggau berekat. Nya nyadi kerinduan setiap pengidup kami. Kami deka meda indah generasi ti deka datai Tuhan, anak-anak muda kami Tuhan Jesus, bala raban anembiak nuan Tuhan, deka ngasaika penyamai, oh deka ngasaika pengelikun, oh ti diau ba menua kami tu Tuhan Jesus. Indah nadai agi utai ti oh ulih nekul, oh pemansang bala anembiak kami Tuhan Jesus. Bayak nya ari segi oh pelajar, bayak nya ari segi dagang, bisnes, lalu oh ba pengawa-pengawa ti diungkupka ngagai sida iya ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Awakka semua bala anak-anak kami deka ngasaika penyamai oh pintu terbuka ngagai semua bala anak-anak kami Tuhan Jesus. Enda meda ari ni suku kami, enda meda ari ni oh bangsa kami, tang kami deka meda laban Tuhan udah muka jalai, laban Tuhan ti oh ngiring kami, ti endur kami bepegai bepanggai nya, Tuhan nya ti meri kami semua utai ti dipeguna disediaka kami, baka Tuhan ti besemaya enggau Joshua. Awakka setiap singkang pejalai kami, endur ti ditengah kami, nya enggi kami ti diberi Tuhan ngagai kami. Tuhan kami nuntut semaya nya. Kami nuntut oh janji nya. Tuhan laban nya diberi nuan ngagai setiap iku bala nembiak nuan. Kami anak-anak nuan. Kami anak ti dikerinduka nuan. Nya kebuah Tuhan, kami amat-amat rinduka menua kami, ngelempai, manggaika pengarap kami ba menua Malaysia tu awakka nyadi menua ti diberekatka nuan Apai. Indah ba semua ari segi pelajar bala anak kami, kami deka meda mayuh utai ti deka oh diterima bala anak-anak kami. Indah ukai semina lebih tang ukai semina sama rata tang deka dikelebihka nuan Tuhan ngagai anak embiak nuan ti arapka nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan utai ti udah lenyau ari bangsa kami utai ti udah lenyau ari nembiak nuan deka dipulaika nuan deka dipulihka nuan. Tuhan tu meh semaya nuan. Awakka nuan berekatka kami enggau berekat ti bekelimpahan, ti ngelui ari runding kami, ti runding eh, ngelui ari peragam ati kami. Nya meh semaya nuan, semaya berekat nuan nengah Anak Tunggal nuan, Jesus Kristus ti nyadika Tuhan kami. Kami chukup pechaya Jesus nya ti nyadika berekat, nyadika pengaya ngagai setiap iku pengidup kami ti bepanggai betuai ba nuan. Terima kasih Tuhan, indah kami terus nyerahka bala raban kami. Kami nemu bala raban kami diatu dini-dini endur kami Tuhan. Awakka oh bepegai ba uh, semaya nuan. Awakka semua bala raban kami diberekatka Nuan dalam semua utai ti dikereja kami, dalam semua pengawa kami. Awakka Tuhan terus ngiring kami. O Tuhan, indah nama utai ti ditegu kami nya nyadika berekat Tuhan Jesus. O indah lebuh berekat nya dikenataika, indah nya nyadika kesaksian ngagai pengidup orang bukai ti meda Jesus nya amat nyadika sumber pun berekat ngagai setiap iku bala nembiak Nuan. Tuhan terima kasih bungkus lindung bala anak-anak Nuan, keluarga besai CBC indah setiap iku anak Nuan ti di luar din baik kami ngelala enda nemu sida iya tang Nuan nemu sida iya Tuhan. Awakka Tuhan kami mengkang dilindung dijaga ulih kuasa Nuan. Berkat Nuan, darah Nuan malut mungkus kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Buka pintu ti baru ngagai orang ti bedau ngelala Nuan. Tu sampi kami kerinduan kami. Awakka mayuh jiwa deka datai ngagai Nuan. Ngagai gerija, ngagai endur orang ti arapka Nuan. Awakka jiwa baru aus ke Nuan. Jiwa baru lapar ke Nuan. Nerima pengelepas ti datai ari Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih. Awakka Tuhan, Nuan ti bekuasa tinggi, besai ari atas semua utai. Nama Jesus ba setiap pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Awak ke semua mulia ngi Nuan siko aja. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah sampai. Amen. Nya ke ngasuh dialog sampai ke hari enam tu ila hari lima ke house group enggau hari enam uh, leaders meeting enggau hari minggu ya uh, AGM kita. Pemulai kita mega. Haleluya Jesus. Tuhan Apai kami di surga. Terima kasih memayuh Tuhan. Ke hari ti udah ditaga nuan dalam pengidup senap iku kami. Ke perjalanan hidup ti udah diberi nuan ngagai senap iku kami. Awakka Tuhan lebuh kami ngiga Nuan. Dia segenap iku kami deka tetemu ku Nuan. Laban kami pechaya Tuhan, Nuan Allah Taala kami ti idup. Allah Taala ti meri pengering ngagai senap iku kami. Nuan enda ngelakka kami tusah, Tuhan. Nuan enda ngelakka ati kami telih. Dan Nuan deka malut telih kami. Nuan deka mungkur telih kami. Nuan deka mungkur utai ti nekul nanggul pengidup kami. Awak kami ulih datai semak ngagai Nuan. Kami besampi, Tuhan, nyerahka semua pengawa ti diperambu kami, Tuhan. Bayak nya lebuh hari lima tu ila, Tuhan. Sebab ke lebuh semua kami bisi house group, besampika pastor bisi bekunsi hari lima mega, Tuhan, secara online, Tuhan. Awak kena ngena senap iku kami Tuhan. Oh nyadi ke Tuhan pun Tuhan pun ti ulih meri penampak enggau mulia ngagai orang laban kami begulai lalu diberkat oleh Nuan Tuhan. Kami besampi mega Tuhan nyerah ke hari enam ke jari Nuan. Lebuh kami meeting semua bala ketuai nya Tuhan. Awak ke Nuan ti ngiri kami enggau penemu, Nuan ti ngiri kami enggau runding. Awak ke semua utai ke dipansut ari mulut ari runding kami, utai nya kena kami ngemulia ke nama Nuan. Laban Nuan aja Tuhan ti fokus utama kami dalam pengidup kami Tuhan. Nadai utai bukai Tuhan. Lebuh sembiang hari Minggu Tuhan. Nuan ka merekat ke senap iku kelebih agi mega Tuhan bala nembiak kami anak-anak mit Tuhan. Bujang dara Tuhan sediap pelayanan Tuhan ti bisi Tuhan. Nuan deka negu penghidupan nuan ka negu runding enggau ati kami Tuhan. Awakka kami terus meri 100% ngagai nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Kami besampi mega Tuhan nyerahka pemulai kena iku kami hari tu malam tu Tuhan ngagai jari nuan. Awakka nuan ti oh ngintu singkang pejalai kaki kami. Awakka lebuh kami pulai, kami deka datai ke selamat ngagai endur tuju kami. Lebuh kami belelak tinduk ngenatka diri malam tu Tuhan, kami deka ngasaika pengelantang enggau pengeregas. Semua utai ke nekul nanggur runding kami udah nyau megang Tuhan, laban Nuan, Roh Kudus Nuan, melikat Nuan ti ngintu, nyaga, ngemataka kami Tuhan lebuh kami tinduk. Awakka dani kami Tuhan, kami meri puji, syukur, muliaka nama Nuan. Terima kasih Tuhan ke manah Nuan. Terima kasih Yesus. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, kami semua udah besampi. Amen. Tuhan selalu berkati wajahnya menyinarimu dengan kasih kurnia memandangmu Tuhan beri kedamaian. Amen. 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 Tuhan selalu, Tuhan selalu berkati wajahnya menyinarimu dengan kasih kurnia memandangmu. Tuhan beri kedamaian. Tuhan enggau kitai, lalu pemaik iya enggau kitai. Ari diatu pulai ke belama iya. Tuhan merekat kitai semua, lalu Tuhan merekat bala ba rumah din mega. Amen.